Dzisiaj nietypowo, bo dzisiaj nie będziemy stricte opisywać, tylko będziemy udzielać instruktażu, a nietypowo dlatego, że nie jestem sam, bo ze mną jest ten wariat z 3B. Tak, witam serdecznie. Przed Wami leży kamizelka KWM-02. Dlaczego żeśmy z Marcinem zdecydowali się na zrobienie wspólnego filmu o tej kamizelce? Sprawa jest bardzo prosta. Ta kamizelka sprawia bardzo dużo problemów użytkującym ją żołnierzom, ale nie dlatego, że ona jest źle zrobiona, bo to jest bardzo porządna kamizelka, tylko dlatego, że żołnierze nie do końca wiedzą, co do czego służy i jak to wszystko do kupy poskładać. A dlaczego tego nie wiedzą? Bo generalnie nie ma po pierwsze materiałów, które pokazałyby, jak to zrobić, czyli nie ma instrukcji. Druga sprawa jest taka, że cykl szkoleniowy, najczęściej mówimy tutaj w Terazowocie, jest na tyle krótki, że takich informacji po prostu się nie przekazuje. Nie ma na to czasu. Natomiast moim zdaniem brakuje konkretnej wiedzy, żeby pokazać dokładnie, jak to wszystko wygląda. No i później żołnierze biegają w kamizelkach, które są niedopasowane, to sprawia bardzo dużo problemów. Long story short, podstawa to samo, co z wieloma typami sprzętu w Wojsku Polskim, z karabinami, pistoletami, oporządzeniem. Brak dobrych materiałów szkoleniowych i praktycznie, całkowity brak materiałów szkoleniowych wideo. W związku z tym, to będzie pierwszy materiał. Drogi Monie, możecie brać i korzystać, jak Wam się podoba. Lecim z koksem. Słuchajcie, kamizelka KWM-02 przychodzi do Was w ogromnej torbie, której zdjęcie gdzieś tu wkleimy, bo nie ma sensu rzucać jej na dechy, bo po prostu zajmie całe te dechy i nic nie zobaczycie. A wewnątrz znajduje się kamizelka w postaci, jak mówiłeś Marcinie, ona jest wstępnie złożona. Ona jest w postaci złożonej, ale maksymalnie rozluźnionej, tak bym to powiedział. Czyli wszystkie paski regulacyjne są na maksa rozciągnięte. Tak. I w tej torbie znajdziecie mniej więcej tak wyglądającą kamizelkę, która składa się z panelu przedniego, panelu tylnego i dwóch kamerbandów. To jest bardzo istotne, o tym Wam powiem później. To jest kamerband elastyczny wewnętrzny, a to jest kamerband sztywny zewnętrzny. I żeby ta kamizelka sprawnie działała, to musicie używać obu tych kamerbandów. Oprócz tego do kamizelki możecie dołożyć ochronę nerek, którą przypina się do odpowiednich szlufek z tyłu. Tak zwany najajnik, czyli ochrona krocza, podbrzusza, jak zwał, tak zwał, które przypina się do odpowiednich szlufek z przodu. Dwa miękkie wkłady balistyczne. Dodajmy różniące się Tak. między sobą i to jest bardzo istotne. To jest wkład tylny, to jest wkład przedni. Jak zapewne zauważyliście, różnica jest w tym miejscu. Wkład przedni ma dłuższe te uszy z przodu. Dlaczego? To Wam za chwileczkę pokażemy, jak będziemy wkładać je do środka. Dostajecie też dwie płyty. I teraz jeden myk. Przed Wami leży kamizelka z 2017 roku, więc w wersji starszej. I do starszej wersji kamizelki są dwie takie płyty. One są jednakowe przód i tył i dwa jednakowe pokrowce na te płyty. A w nowszej wersji Jest płyta, która jest laminatem, natomiast ona ma rzepy już dołączone, są integralnym elementem tej powierzchni, tego pokrowca takiego, który jest powleczony i nie wymagają tej dodatkowej kieszeni. Tak? Tam mocowanie jest od razu wewnątrz kamizelki i to są płyty już profilowane, takie nazwijmy to 3D. 3B. 3D. One są generalnie, te nowe płyty są nieco bardziej zbliżone kształtem do znanych Wam wszystkim, podejrzewam, płyt typu SAPI. Dalej, jeśli chodzi o ochronę balistyczną, mamy jeszcze dwa elementy. W sumie to cztery, ale dwa. Dwa naramienniki, czyli ochrony ramion, dopinane do szelek, też Wam to pokażemy. One są jednakowe, nie ma rozróżnienia prawy-lewy. Oraz dwuczęściowy kołnierz. To jest tył. To jest w sumie nakarczek. Tak, to jest kark, ochrona tyłu szyi. Tak, i tu jest kołnierz z a przodu. to jest sam kołnierzyk przedni. Jak to wszystko się składa, to Wam powiemy. I oprócz tego przychodzi jeszcze zestaw ładownic. Jeśli dobrze pamiętam, to są cztery takie ładownice podwójne.
mogą być tak jak tutaj z klapą, albo tę klapę można sobie tutaj wypiąć, dlatego że ona jest po prostu wpięta z tyłu na rzepa. Jak Wam nie pasuje, chcecie mieć szybką, to go wypinacie. Dwa razy ładownica na granat. Worek zrzutowy, o którym powiedział Marcin. Mamy jeszcze worek zrzutowy. Warto go prawidłowo złożyć. Tu jest taki dodatkowy rzep i w momencie, kiedy mamy tak, język na zewnątrz, rzep tutaj i kiedy będziemy potrzebowali, to go po prostu rozpinamy. Worek jak worek, IFAK, zrywana apteczka i kieszeń na radio. Najbardziej potrzebna, bo przecież wszyscy mają w Wojsku Polskim radio. Tak. I jeszcze zapomnieliśmy o jednym małym elemencie. Jakby ktoś nie wiedział, Na bagnet. Uchwyt na bagnet. Mocowany na mola, zapinany tak sprytnie, bo to jest bagnet, uchwyt na bagnet od beryla. Tak? Grotowski bagnet ma mocowanie mole, to jest do berylowskiego. I to zasadniczo tyle, co dostajecie w komplecie. Teraz, jak to poskładać? Wbrew pozorom, dość prosto. Słuchajcie, zrobimy to w tej pozycji. Kamizelka została odwrócona na lewą stronę. To jest panel przedni i Marcin zaraz włoży miękki Taki przedni sposób. wkład. O, Tak, to w i ten teraz sposób mniej więcej zwróćcie od razu uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Tu są wszyte kwadratowe odcinki twardego rzepa, a w kamizelce wewnątrz szelki tu i tu są wszyte miękkie rzepy, które mają zahaczyć o te twarde rzepy. Także tu jest istotne, żeby to poszło jak najwyżej, żeby było wyprostowane. Dobra, jest równo i teraz mamy, tu jest kieszeń i też warto, czy dobrze zostało włożone, to będziecie widzieli po tym, czy ten rzep jest w stanie się idealnie spiąć. I też warto pamiętać, żeby to było dobrze spięte, bo gdzieś przy czołgu, czy przy gdzieś tam jak sobie usiądziecie, może się okazać, że tutaj się syfu nabierze, potem będzie czyszczenie. Tak jest złożone to w sposób prawidłowy. Tutaj jest jeszcze tak, że jest troszeczkę nierówno. Tutaj macie klamerki, to co jest wewnątrz. Do tego zaraz dojdziemy. I widzisz, tutaj jest. To trzeba dociągnąć jak najwyżej. Normalnie rozwalę Ci te deseczki. Tutaj sprawdźcie sobie zawsze, czy coś Wam się nie podwinęło. Ten miękki wkład lubi się gdzieś tam zawinąć, to później będzie troszeczkę utrudniać. I jest ok. Mamy włożone mamy wkłady balistyczne. Teraz tę kamizelkę odwrócimy i przed włożeniem twardych wkładów balistycznych pokażemy Wam, na czym polega regulacja kamizelki, czyli w których miejscach i co się po prostu reguluje. Czyli w tej chwili Wszystkie regulacje odbywają się zasadniczo w tym miejscu. no tak, na tylnym panelu należy go podnieść. I teraz co my tu mamy? Mamy ten zewnętrzny kamerband, który wchodzi tam na tą przednią klapę. I zwróćcie uwagę, że on posiada naprawdę dosyć sporo regulacji. On jest tutaj luźny, natomiast tymi klamrami regulujemy jego długość. I w tej chwili możemy sobie go jeszcze ściągnąć. Tej regulacji jest naprawdę sporo. To jest kilka centymetrów z jednej strony, więc jak to jest L-ka, to ona jest w stanie wejść na osobę na tyle szczupłą jak ja, ale jeszcze jest w stanie spokojnie wejść na drobną dziewczynę. 50-kilogramową Tak. dziewczynkę.
Ona miała tam z 45 kg. Naprawdę drobna dziewusia. Nie było najmniejszego problemu, żeby tą kamzę dopasować. Teraz macie zewnętrzny kamerband ściśnięty na maksa. Tak. To będzie raczej ekstremalny przypadek, czyli... No niekoniecznie. A, zapomniałem, ile rozmiarów kamizelek kupuje się w wojsku, tak? Za duże i bardzo za duże. Właśnie w tym rzecz. To jest problem. Dobra, teraz zwróćcie uwagę na jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Mianowicie, rozciągnijmy ten kamerband, żeby to było łatwiej pokazać. Zobaczcie, tutaj od góry wchodzą dwie żyłki. One są połączone z uchwytem do szybkiego rozpinania kamizelki z przodu. Pociągnięcie za ten uchwyt i wyciągnięcie tych żyłek powoduje przecięcie połączenia pomiędzy szelkami. To jest połączenie górnych szelek i jeżeli żyłka wyciągnie się stąd, to górne szelki wyjadą. To jest połączenie kamerbanda. Jeżeli wyciągniecie tę żyłkę, kamerband rozjedzie się na boki i kamizelka po prostu spadnie. I teraz bardzo często to, co Marcin mówiłeś, tak? Że kamizelka przychodzi w takiej postaci. Tak. Słuchajcie, macie przede wszystkim dwie takie boczne kieszenie, w które te żyłki powinny wjechać. Bardzo często zdarza się, że na jakichś wcieleniach, czy w ogóle na kompaniach panuje dziwny zwyczaj blokowania tych linek. One są związywane na supełek, są związywane z jakimiś tam drucikami. Dlaczego? Dlatego, żeby przypadkiem kamizelka się nie rozłożyła. Jeszcze jedna uwaga. W tej chwili mamy kamizelkę rozciągniętą tu i tu na maksa. Na maksa. Tak? Więc te żyłki są na maksa skrócone. Jak ją ściągniemy bardziej, dopasujemy ją do któregoś z nas, to tych żyłek tu będzie więcej. I z tego, co Marcin mówił, zdarzają się przypadki zawiązania tego Nie róbcie tego, bo w momencie, kiedy będziecie próbowali się z kamizelki uwolnić, to uwolnienie nie zadziała. Będziecie się szarpać i będzie lipa. Te końcówki muszą być luźno. Tu jest wystarczająco dużo miejsca, Tak. żeby to luźno sobie tutaj pracowało. Nawet jeżeli one będą zawinięte w taki sposób, im się nic nie będzie działo, one są wystarczająco dobrze ochronione. A jeszcze pokażemy Wam za chwilę, bo bardzo istotne jest prawidłowe ułożenie uchwytu do zrywania. Jeżeli ten uchwyt jest ułożony prawidłowo, nie ma bata, żeby przy operowaniu bronią, czołganiu czy dowolnych czynnościach, żeby go wypiąć. Jeżeli założycie go źle, to go wyszarpniecie. Tak. Dobrze, czyli mamy omówione to, a teraz szelki. jeszcze szelki. I teraz przechodzimy do górnej części. Tu mamy uchwyt ewakuacyjny, tak, za który się delikwenta wyciąga, a tu z boku, rozepnijmy to, drogi Marcinie, tu jest dostęp do regulacji kamizelki na wzrost żołnierza, czyli do regulacji długości szelek. Na bardzo podobnej zasadzie jak tam mamy klamrę i zobaczcie, że tutaj tej regulacji również jest naprawdę niemało. Jesteście w stanie sobie to wszystko ściągnąć, tak że nawet mały żołnierz nie będzie miał problemu, żeby taką elkę na siebie założyć. Bardzo prosty mechanizm, aczkolwiek troszeczkę trudniejszy w obsłudze niż tam ze względu na dostęp. Ale ściągacie, czekaj, no to jest dosyć ciężkie. Ściągacie i w tym momencie ta kamizelka podjeżdża Wam dość mocno do góry. Jest znacząco trudniej, ale jak widać można, tak? I kilka centymetrów zyskujemy. Wchodzi to pod spód i to wszystko będzie działać. Tutaj jest dosłownie no tam jest 10 czy 12 cm do poluzowania. Dobrze, dociągnęliśmy teraz tę kamizelkę mniej więcej tak, jak powinna być. I teraz zwróćcie uwagę, ile tu. Myśmy to dociągnęli do połowy. Tak mniej więcej do połowy. A można jeszcze o tyle skrócić. Oczywiście, wtedy będzie tam trudniej dopiąć te na ramienniki i tak dalej, ale tu nadal można to ściągnąć. Kamizelka wysoko podejdzie, ona będzie bardzo dobrze leżeć. Dopasujmy jeszcze ten kamerband do połowy mniej więcej. No tak jak jest. Ściągając, powiedzmy tak. Dolny, to musisz wyciągnąć. Ok, i mamy teraz wstępnie
wyregulowaną kamizelkę, jeśli chodzi o zewnętrzny kamerband oraz na wysokość żołnierza. Ale jest jeszcze jeden bardzo istotny element, który pokażemy Wam po obróceniu kamizelki na drugą stronę. I teraz tak, jest kamerband elastyczny, taka guma. On jest najczęściej schowany tutaj w środku w takiej postaci i bardzo często jest pomijany przez żołnierzy przy klarowaniu kamizelki. To jest bardzo duży błąd, ponieważ tak naprawdę ten kamerband, który będzie bezpośrednio przylegać, nazwijmy to do ciała, będzie w ten sposób dopinany, on będzie Wam stabilizować kamizelkę. Będzie dzięki temu, że on jest w ten sposób dopięty, umożliwia Wam bieganie w tej kamizelce, czołganie się. No generalnie ta kamizelka jest cały czas na swoim miejscu. Zwróćcie uwagę, ten kamerband jest przymocowany do tylnego panelu i łapie się na zewnętrznym panelu. Jak się to dopnie, to jest tak. Łapie się go w ten sposób i zapina Tutaj? klapą od góry. Dokładnie. Natomiast ten miękki kamerband, elastyczny, o którym wspomina Marcin, jest przymocowany do tylnego panelu, ale to zapinacie bezpośrednio na sobie, na mundurze. I dzięki temu, właśnie dzięki temu, kamizelka, która nie jest idealnie dopasowana, powiedzmy, rozmiarówką, będzie w miarę dobrze leżeć, nawet jeżeli będzie trochę za duża. Bo jesteście w stanie dociągnąć sobie tymi wszystkimi klamerkami poszczególne elementy, natomiast to będzie Was bardzo stabilizować. To działa dosłownie na zasadzie pasa biodrowego w plecaku. Regulacja banalnie prosta. Ten kamerband jest wprowadzony tutaj w taki rękaw i wystarczy po prostu wyluzować tego rzepa, co właśnie zrobiłem. I ten kamerband można sobie w tej chwili regulować. On z każdej strony ma dosyć duży zakres regulacji. Tak, dokładnie. I to wszystko tam wchodzi. Co więcej, to jeszcze można przeciągnąć, bo ta kieszeń jest tutaj, nazwijmy to widzicie, ona jest na wylot. Więc ten kamerband może się schować dosłownie zahaczając się wyłącznie centymetr, tak? Bo będzie trzymać. Te rzepy są bardzo dobrej jakości, więc tutaj nie ma problemu. No na początek trzeba sobie tylko wsunąć. I już jest ok. Dobra, mamy wstępnie sklarowaną kamizelkę. Teraz przechodzimy do twardej balistyki starego modelu. Tak. Przechodzimy do twardej balistyki. Tu macie balistykę starego typu, czyli stary typ płyty, stara balistyka, stary kształt i dodatkowy pokrowiec. Ale te kamizelki dalej są w użyciu i warto wiedzieć, jak to złożyć. Po prostu nowe kamizelki, nowe płyty mają rzep zewnętrzny, nie wymagają w tym momencie używania tej kieszeni. Zwróćcie uwagę na to, jak Marcin włożył tę płytę. O co chodzi? Wklęśnięta część ma być od strony zapięcia klapy tego pokrowca. Wypukła część ma być od strony tego ostrego rzepa. Mniejsze znaczenie ma, czy tę płytę włożycie do góry nogami, czy nie, bo i tak ją przypniecie, ale wypukłość ma być od strony rzepa, wklęsłość ma być od strony zapięcia kieszeni. Przy tego typu płytach, bo nowe płyty mają inny kształt, one są 3D, tak bym powiedział, 3D. I tam jak odwrócisz, to nie zagra. Ale tamte mają od razu rzep. Tak, przez co też bywają sytuacje, że są wkładane błędnie. Dobrze, mamy kamizelkę sklarowaną w miękką balistykę, jeszcze bez dodatków. Mamy wstępnie wyregulowane kamerbandy, szelki i teraz wkładamy do niej płytę balistyczną. Tutaj jest rzep, to o czym wspominaliśmy wcześniej, i do tego rzepa należy przyczepić tą kieszeń. Najlepiej złapać sobie w ten sposób, czy to będzie ta płyta w tej kieszeni, czy będzie to płyta już z tymi rzepami przyczepionymi od razu. Wkładamy jak najwyżej. To oczywiście się przyczepiło. Chodzi o to, żeby płyta podeszła jak najwyżej tutaj. I żeby była w miarę równo.
Jest. I w tej chwili mamy balistykę już założoną. I to samo zrobimy za chwilę z tylnym panelem. Czy ja powiedziałem z tylnym? Teraz był tylny, znaczy najpierw był tylny, teraz będzie przedni. Tak, teraz będzie przedni. Dokładnie ta sama sytuacja. Mamy kamizelkę uzbrojoną w miękkie i twarde wkłady wewnętrzne. Dokładamy, Marcinie, ochronę krocza. Patrz, skaleczyłem się. Rzepikiem. Rzepikiem, no dokładnie. Obracamy kamizelkę i dołożymy jeszcze ochronę nerek. No to lecimy. To jest ochrona nerek. Nerek, natomiast jest jeszcze język, który należy tutaj włożyć. Zostawić sobie tutaj do wyciągnięcia. I mamy podobną sytuację jak i jest git. I pozostały nam jeszcze kołnierz oraz ochrony Kołnierz, ramion. nakarczek i ramiona. Uzbroimy teraz kamizelkę na ramienniki w osłonę ramienia. To jest chyba jeden z prostszych elementów. Wystarczy rozpiąć osłonę szelki. Przypinamy rzepikiem. Zapinamy. To, żeby też było dobrze chronione, żeby były te rzepy. I to samo robimy z drugiej strony. Wod i cała filozofia. I został nam jeszcze kołnierzyk, ochrona karku z ochroną krtani. To wygląda w ten sposób. To jest banalnie proste, bo cały ten kołnierz wewnątrz trzyma się tylko na tych 3 rzepach. No to montujemy kołnierz. Kark i podgardle. No powiedzmy tutaj. Montaż karku jest banalnie Wiesz co, prosty. od spodu. Może od razu od spodu to wrzućmy. No to trzeba zrobić tak, bo tam jest rzep. Dobra, połóż. Mamy tutaj. I zbroja jest. I kamizelkę mamy poskładaną. Teraz pokażemy Wam jeszcze jeden bardzo istotny element. Mianowicie zobaczcie tutaj. To jest uchwyt szybkiego wypięcia. On składa się z takiego uchwytu oprzytego taśmą z rzepem, który, właśnie sobie wyłamuje paznokieć, który trzyma dość mocno. Zobaczcie, tu są te linki. I tu w środku jest usztywnienie i dopiero od niego wychodzą linki. I to usztywnienie musi być na płasko. równo, na płasko wsadzone w te tunele. Jeżeli to zrobicie prawidłowo, No to się nie wyrwie. to ja właśnie sobie uszkodziłem To paznokieć. tak, to dokładnie. To nie ma szans, żeby się wyrwało. Jest to chronione. Kluczem jest równomierne, dokładne włożenie tego uchwytu w tunele tu. I wtedy, jeżeli to jest zapięte, możecie robić z tą kamizelką naprawdę bardzo dużo rzeczy, a i tak nic się nie stanie. Crème de la crème, czyli przejdziemy teraz do systemu QR, Quick Release, czyli szybkiego wypięcia kamizelki, który może przyprawiać o ból głowy, bo jak rozepnę, to się rozleci, Matko Bosko, jak to poskładać. Pomijając fakt, że raczej nie będziecie tego rozpinać, bo to jest zrzut stricte awaryjny, czyli w sytuacji krytycznej, jeżeli nawet rozepniecie tę kamizelkę za pomocą tego uchwytu, albo któryś z kolegów zrobi Wam żarcik, podejdzie, szarpnie i kamizelka się rozleci,
to naprawdę nie ma co panikować. Wszystko da się poskładać. Jak to działa? Wyciągam ten uchwyt, ciągnę go. Raczej mało prawdopodobne jest, żeby trzeba było wyciągać całość tego uchwytu, bo zobaczcie, ja go wyciągnąłem tylko częściowo, a tu z tyłu już widzimy, że połączenia pomiędzy kamerbandem i szelkami z tylnym panelem kamizelki zostały przecięte. Tu już nie ma linki i tu już też nie ma linki. Ona jest, nie wiem czy będzie to widać, tu jest końcóweczka, tak? O tu. Tu wystaje. I to już wystarcza do rozpięcia kamizelki. Ale jeżeli nawet wyciągniecie do końca tę żyłkę, to też się nic nie stanie. Oczywiście kamizelka się rozepnie, czyli szelki Wam wyjadą i kamerband również Wam wyjedzie. Tak, oczywiście jak to będzie pod obciążeniem, no to się samo rozepnie. Nie będę tego kamerbanda wysuwał, pozwólcie. Mamy to rozpięte. I co dalej? No trzeba to poskładać, tak? Więc złożenie tego jest stosunkowo proste i naprawdę nie jest żadnym rocket science. Rozpinamy te uszy, bierzemy sobie przedni panel, taśmy szelek przekładamy przez te sloty w górnej części. Przeciągamy i już mamy to wszystko wstępnie złożone. Dalej, końcówki z tymi uszkami nakładamy na pętelki wszyte na tylnym panelu. To samo robimy z kamerbandem. Nie ma specjalnego znaczenia, czy najpierw przełożycie prawą część, czy lewą. To naprawdę, czy to będzie jednakowo na górze i na dole, czy będzie zamienione, nie ma żadnego znaczenia, bo to i tak zadziała. I gotowe. Mamy wszystko spięte. Teraz jeszcze musimy przełożyć uchwyt z linkami, który żeśmy wyjęli. Układamy go rzepem do dołu. Tu jest rzepik i tym rzepem należy go ułożyć do dołu. Możemy go sobie na początek wpiąć tu. Dalej. Końcówki linek, czy tej żyłki, przekładamy przez slot z tą warstwą antypoślizgową, na której opieramy kolbę broni. Następnie tu w szelce od zewnętrznej strony jest wykonany tunel i po prostu tę linkę przesuwamy przez tunel, aż wyjdzie drugą stroną. Wyszła. Zaciągamy. To samo robimy z drugiej strony. Możemy już wpiąć uchwyt na jego miejsce, zgodnie z tym, co mówiliśmy wcześniej, czyli równo wprowadzając go pod te panele antypoślizgowe. I dalej, końcówki linek wprowadzamy do wnętrza panelu tylnego. Pamiętając o tym, że jedna odpowiada za odcięcie szelek, czyli wprowadzamy w górne pętle i zaciągamy. Druga odpowiada za odcięcie kamerbanda, czyli przekładamy ją przez pionowe pętle i końcówki obu linek, zgodnie z tym, co mówiliśmy wcześniej, wprowadzamy w przygotowane dla nich tunele, tak, żeby końcówki nie plątały się pod klapą kamizelki.
Zapinamy osłony. I system QR został ponownie złożony. Dobrze, to tyle o tej kamizelce na płasko. Za chwilę któryś z nas ją na siebie założy, ale jeszcze zanim to zrobimy, to przejdziemy do mocowania ładownic. Nie będziemy Wam pokazywać konfiguracji, bo to jest system modułowy mający tę przypadłość, że każdy go konfiguruje jak mu wygodnie. I jedno w tym systemie modułowym jest bardzo ważne, mianowicie sposób montowania kieszeni przez te taśmy. I to zaraz Wam pokażemy. Dobra, przechodzimy do przedostatniego elementu, mianowicie do tego, jak mocuje się elementy wyposażenia dodatkowego, czyli ładownice i wszystkie inne na systemie MOLE. Tutaj mamy sam pokrowiec od kamizelki z zamontowanymi. Widzicie, że to jest kamizelka używana. No i użytkownik zamontował na tym 3 ładownice na przednim panelu. Teoretycznie dobrze wykorzystał system modułowy. No i otóż właśnie Tak średnio bym nie do powiedział. końca. Tak nie montujemy ładownic na systemie modułowym. To nie działa tak jak powinno. One są za mało stabilne. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jak One będą obciążycie- latać. jak obciążycie Przy to czołganiu to magazynkiem, wszystko jest syf, piach, ziemia, to wszystko wchodzi bokami, wchodzi pod spód. Będzie nie do użytku. No więc teraz starszy szeregowy Marcin pokaże Wam, jak montować prawidłowo ładownicę na systemie MOLE. Dobra, mamy ładownicę. Najpierw ją trzeba sobie rozbroić, rozciągnąć. I teraz zaczynamy przeciąganie. To oczywiście musicie sobie zobaczyć, gdzie chcecie, czy chcecie wyżej, czy chcecie niżej. Istotne jest, żeby każdy z tych elementów usztywniał całą ładownicę. Czyli w tej chwili jest tak. Zobaczcie. Ten pasek przechodzi później tutaj. I ona już od samej góry jest usztywniana. Mamy tu. Dalej przechodzi przez kolejny pasek, ale już tutaj na tej, nazwijmy to, bazie, czyli to będzie na kamizelce. I już jest jeszcze sztywniej, widzicie? I tu już jest ładnie dociągnięte. Przechodzimy przez następną, tą końcową. Dociągamy i te elementy możemy jeszcze przeciągnąć przez tą ostatnią. Bardzo ważne jest to, co Marcin teraz robi, czyli wrócenie z ogonkiem za te taśmy. To nie jest łatwe, ale jak się przyzwyczaicie, jak załapiecie, o co chodzi, to będziecie mogli zrobić stosunkowo łatwo. Kluczem jest podważenie tej taśmy, to co zrobił Marcin właśnie w tej chwili. I teraz macie pewność, że ten system się nie wypnie. Zobaczcie, to jest po prostu monolit, tak? To już jest nierozerwalne. Nie ma czegoś takiego, że Wam to się wypnie. Tak powinno być to zrobione. No oczywiście przy rozpinaniu tu jest uchwyt, Przypomnę, żeby tu oczywiście użytkownik wrócił, ale tu nie ma po prostu stabilizacji. Zobaczcie Różnica tu jest. i zobaczcie tu. Marcin u siebie nie będzie w stanie tego tak rozciągnąć, jak ja to robię. I to tyle o montowaniu systemu MOLE. Zmieniamy kadr i któryś z nas ubierze się w tę kamizelkę, żeby pokazać Wam, jak to chodzi na ostrej. tak. Dobra, mamy wszystko sklarowane. Teraz starszy szeregowy Marcin pokaże Wam, jak prawidłowo założyć tę kamizelkę i zwrócimy uwagę na najistotniejsze elementy w procesie zakładania tej kamizelki. Jedziemy od góry. Najczęściej tego elementu akurat nie ma, ale żeby nam teraz za bardzo nie latał, się pozwijał.
Może tak wstępnie. I teraz najistotniejsza rzecz dla stabilizacji kamizelki, czyli wewnętrzny, elastyczny kamerband. Marcin go zapnie. I zobaczcie, o co tu chodzi. Tak? Musicie ten pas zapiąć ściśle na Zobaczcie, sobie. to już w tej chwili nie lata. Już w tej chwili jest ustabilizowane. Ten zewnętrzny to jest tylko, tak powiem, na dopięcie, żeby tutaj uszy nie latały, nie? Też pamiętajcie, żeby sobie to dobrze podwinąć, żeby tu się nie zawijało, nie odwijało. Zapinacie klapę i klapa z przodu Ma języczek. taki usztywniony języczek. I ten języczek trzeba schować w specjalną kieszonkę, głębiej trochę, Jeszcze tak. jest. O! O, I tak tutaj ma tylko wystawać zapięcie. pokaż ją z tyłu, jak wygląda, obróć się po prostu, o. Widzicie? Mamy ochronę nerek w miejscu nerek, tak? Marcin tu ma nerki i ta ochrona ma być tu. Kołnierz niestety wygląda jak wygląda, ale taki jest jego urok. Niestety tutaj wiele lepiej nie będzie, ale popatrzcie, jak kamizelka układa się na Marcinie. Nie będzie miał problemu, żeby kucnąć, schylić się, usiąść. Jest tak. Jak skacze, nic się na nim Pełny nie buja, obrót. ale to wszystko dzięki temu wewnętrznemu Tak. kamerbandowi, który jest po prostu Niezbędny. spięty. Tak, jest niezbędny. Mówię, nie zapominajcie o nim, bo bez tego będziecie mieli bardzo duże problemy. Ta kamizelka będzie na Was latać i będzie Was ocierać. A jak założycie jeszcze ZPG, to będzie jeszcze gorzej. Przy odpinaniu tego systemu szybkiego wypięcia należy pamiętać o tym, żeby raczej odpiąć te klamry z boku, bo kamizelka może Wam zawisnąć na kołnierzu. Reszta powinna się wypiąć bez najmniejszego problemu. I tak wygląda dopasowana kamizelka ze starym typem płyty, który jest mniej wygodny niż nowy. Tak. Ja powiem tak, ja ją lubię. Ja naprawdę lubię w tej kamizelce chodzić, ona jest bardzo w porządku, ale musi być dobrze dopasowana. Tak ją lubię, że nawet po domu w niej chodzi. Dobra, tyle o tej kamizelce. Teraz krótkie podsumowanko i kończymy, żeby na siłę nie przedłużać. I to tyle o tej kamizelce. Zrobiliśmy z Marcinem z Szybę ten film wspólnie. Zrobiliśmy ten film po to, żeby pokazać żołnierzom, użytkownikom tej kamizelki, że da się ją prawidłowo dopasować, pomimo tego, że wojsko kupuje rozmiary za duże i bardzo za duże. Być może będzie teraz kupowało także i mniejsze, ale ten instruktaż powinien Wam ułatwić dopasowanie tej kamizelki do swoich potrzeb oraz wyjaśnić, co do czego w tej kamizelce służy i jak działa. Zachęcamy wszystkich instruktorów, MON, Sztab Generalny Wojska Polskiego, wszystkie jednostki, wszystkich generalnie użytkowników tej kamizelki do zapoznania się z tym filmem. Tak, on jest długi, ale ten film, obejrzyjcie go raz, przećwiczycie to ze 2 razy na swojej kamizelce i już nie będziecie mieli z nią problemów, bo to naprawdę nie jest zła kamizelka, mimo że ma już lat prawie 15. Dziękujemy Wam wszystkim za uwagę. Ja bardzo dziękuję Marcinowi z Czybę za pomoc w realizacji tego materiału. Mam nadzieję, że nie jest to ostatni materiał razem z Marcinem, bo współpracowało nam się bardzo fajnie. Także bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce w kolejnej wspólnej produkcji.